Y obviamente City Inspector un biaha mas tabatin, no tabata den accion mehor dicho, un biaha e biaha aki a dicidi di bay haci un control pariba di brug y na unda cu a haya situacionnan no mucho positivo. P'esey mes prome cu escala a tuma accionnan mesora. Banda di Abraham de Veer School na San Nicolas tin un propiedad di gobierno cu ta bashi y cu tin diferente sushinan acumulando. Esaki ta un situacion cu no por sigui y ta p'esey mes a dicidi di ruim op de boel manera nan ta bisa. Señor Anthony Gary cu no ta un persona desconoci den nos comunidad y cu a tuma e parti di San Nicolas na su encargo hunto cu su coleganan di City Inspector, e concientisacion ta masha importante. Ta informa cu ta hopi importante tambe, pero ta tambe señor Anthony Gary ta kere cu cada persona cu ta biba den un bario mester por tin amor pa su bario tambe. E problema constante ta cu falta di concientisacion y mi ta kere tambe a la vez falta di amor pa bario. Bo ta ripara cu constantemente nan ta keda tira shushi na e mesun localidadnan, mesun lugarnan y e ta keda un problema pa nos como city inspector. Debí ku e hendenan no ta respetá. Bo ta ripará ku bo ta ripará ku tin taira tirá, tin hopi shushi di kas, paña, televishon, kosnan di kas, doméstiko, etcétera. Ku ta bisto ta ku konstantemente tin personanan ta keda benta sushi na e mesun lugarnan kada bia atrobe i esaki no ta bon pa e bunitesa di e bario, pero tampoko pa e medio ambiente. Sin embargo, si tin inspector, su man ta keda yen en bes ku e trabou ta baha na momento ku kada bario ta komportá nan mes di no benta sushi den nan barionan. Lo traha riba un kampaña di konsientisashon pa asina purba reeduká Aruba kompleto. Awor aki nos ta bai kuminsá ku un proyekto, kuminsando kisas den e lunanan binidero, pa konsientisá e muchanan di skol tambe riba e importansia di mantené nan lugá limpi, no? I tambe nos ke bin ku jingles i diferente kosnan pa spierta e pueblo di San Nicolas i e pueblo di Aruba en general eigenlijk. Tin diferente lugá ku tin e mesun situashon aki, pero nos bai kuminsá ku un monitoring system kaminda ku nos lo lo sta hopi mas vigente, hopi mas visibel tambe. Nos ta bai ta overal tur kaminda aki riba pa purba di minimalisá e situashon ku ta going on. Dus nos ta bai ta hopi mas fuerte riba dje. Tambe e team ku nos tin awor aki ta un team hopi prof. Nos ta trahando hopi bon huntu, e diferente e diferente organonan, e diferente City Inspector, Selimar, DOW. Nos ta trahando hopi bon huntu y nos ta reuni semanalmente y e ta bayendo hopi hopi dilanti. Pa City Inspector e comunicacion cu tur e departamentonan hunto ta importante, unda cu tin mas man y cabes pa pensa sigur por mira fruto di dje. E conseho ta keda semper pa e comunidad stima nan isla. Bo stima bo mesun isla, stima bo mesun bario y percura pa bo bario, bo medio ambiente keda limpi.